Muternya mah dia bisa. Wah, cincin buka. Mat, itu mat, cincinnya. Nah, lawan. Eh, permisi kan gua mau ngelawan. Ada apa? Iya, bersihin dulu, bersihin. Boleh, bersihin. Awas, Bang. Hei. Hei. Ha. Ayo dulu, lawan terus. Tadi orang-orang lu suruh pecah, sekarang giliran lu. Kali-kali MC dikerjain. Iya. Ayo. Tuh. Nih tuh, punya bini nggak dikutu. Eh, Awas. Awas. Pokoknya penonton jangan ada yang merem. Awas. Nah, lu. Kurang, Pak. Kurang, biar banyak. Ya, ayo terus, ya, ayo. Ya, terus lagi. Waduh. Bukan main. Loncatannya yang tidak kabur dari kandang. Oh, salah bahaya. Nah, ini boleh. Ayo. Baik. Ujuk gua ngapain? Mau dipotong pakai gaya. Gue juga. Udah. Ya kan lagi direkam. Ayo. Tuh, ayo. Out. Wah, asik juga nih, cepat juga gerakan ini. Terus. Terus, apalagi? Nah, ini. Ayam gue jedotin pisan, ayam gue jedotin. Woi. Oh, woi, wah, set. Op, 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 op. Bego. Yang lain juga mencak ada takaran ya, Dud. Ih, kagak bisa orang udah mentok sama mixer. Yang lain juga tadi mencak kagak sampai nubruk-nubruk dia. Lempengan kaki. Dia kagak ngapa-ngapain, namanya mencak mau wajar. Kenapa? Tahu ini dia. Apanya yang sakit? Syukur. Kan kali mau diobatin masih syukur sih. Sini. Ngapain? Buat alasan aja. Mencak kagak sebabat, gendang orang rusak. Tukang gendang suruh mundur, lu nya baik, takaran kagak ada. Kapan